Hello viewers khan, apni khan sob logote etu channel te welcome kuri ase. Aji ami khan Nagaland te sa time te hodai din accident laga ami khan khobor huni thake. News channels khan ami khan sa time te hodai accident, aji bi charta murishe, aro four injured ase. Nohoile bi 10ta injured hoishe, nohoile bi enika enika bishi khobor toh accident cases khan ami khan huni ase, dikhi ase. Gari chula toh hoile bishi important ase, aro life toh hoile 1 second te jai jai. Etu ki nimite etu accident toh hoi ase, aro kinika ami khan safe hoina thakibo lage koina etu la video share kuri ase. Number one te, the influence of alcohol and intoxicated things. Modu khai kena, nohoile bi dawai khai na, drugs khai na, kisim kisim khai kena, na nisa pani khai kena, bera karne, chola karne, gari accident bishi log pai ase. Etu enika khai kena chola karne toh hoile, bishi manu laga life toh hoile, jai jai. Bishi manu jokhom hoi jai, bishi manu theng bhangi jai, hath bhangi jai, nohoile bi ki ki hoi jai, enika bishi ami khan dikhi ase. Etu nimite modu nohoile bi kisim kisim nisa cheez nakhai kena gari cholabo lage. Number two te, never follow road signs, signals and speed limits. Ami khan road laga, rasta laga signs khan, signals khan, speed limit kiman jabo lage, etu khan nasa karne gari accident tu bishi log pai ase. Etu nimite etu rasta te kiman speed lobo lage, ki signal ase, ki sign di kena ase, etu khan sai kena jaishe koile toh ami khan safety toh yate ase, ami khan accident enika alag alag para toh bachi kena thakibo. Third point te, we always try to overtake. Ami khan manu ke overtake kurile bishi try kure na, eni manu laga age jabole try kure. Hoi, emergency kiba nohoile bi enika nohoa tak toh ami khan manu ke bishi overtake kura toh ami khan etu bi danger ekta ase. Manu ke overtake kuribole karne koshish kure, manu laga piche te birabole mon nai, manu laga piche te ekdam moikhan la age te kunba gari thakishe koile toh jabardasti jaga nathakile bi jabardasti ahi kena lagai di accident enika log pai. Etu nimite overtake kura bi danger sai kena ki time te overtake kuribo lage etu jani kena kurishe koile toh ami khan yate safety ase. Fourth point te, over speed. Bishi speed cholai thake na, eku taratari bi nai. Hoile bi ekdam eni guli mara nishina over speed pra jai. Etu nimite ki time te speed hobo lage, ami khan etu janibo lage. Ekdam emergency ja nishina he hodai speed, bike chola hobi, nohoile bi alag alag gari khan chola hobi, over speed ja karne toh accident toh bishi log pai ase. Etu nimite ami khan over speed bi ami khan najabo lage. Control kuri kena kinika hoina ki time te jabo lage etu jani kena kuribo lage. Fifth point te, check your vehicle. Ami khan la gari toh hoile check kuribo lage. Gari la engine, engine oil khan, tyre khan, nohoile bi brake khan ki ase etu sob thik thak ami khan etu laga sabo lage na. Check nakuri kena gari laga condition ki ase ami khan nachai kena eni jai ase koi kena ja time te adha rasta te etu gari laga problem ulai na bi accident bi log pai na. Etu nimite driver laga nohoile bi gari chola khan laga duty ekta toh hoile gari ki ase first toh ami khan check kuri kena gari laga condition ki ase, bitor te ki ase, ki komjor ase, ki weak ase, ki nathaka ase, etu khan sob toh hoile thik thak check kuri kena ami khan jaile toh accident toh hoile ami khan kamti ase. Six point te, pray and start your journey. Prarthana kuri kena ami khan as a Christian, Isor ke biswas kuria manu khan toh hoile prarthana kuri kena ami khan journey toh start hoishe koile toh enika laga alag alag failures khan, alag alag danger para bi ami khan bachibole paribo. Ami khan prarthana kuribole toh hoile bishi komti hoi thake. Drive kuribole, gari drive kuribole najana karne accident hua nohoi toh na, hoile bi engine failure kiba ekta hua karne ami khan accident log pai thake. Etu nimite ami khan journey ja time te bi as a good Christian ami khan prarthana kuri kena ami khan journey toh jaishe koile toh destination ami khan bhal para punchibole paribo. Apuni para gari chola karne passengers khan bi bhal para punchibole paribo. Hoile bi apuni prarthana nokore, kisim kisim khai kena, nisa pani khai kena, hoshiar nokori na ja karne bishi passenger laga life toh hoile jai jai, nijor bi jokhom log pai. Etu nimite ami khan sob toh hoile safety nimite bachi kena thakibole karne ami khan sob toh hoile etu khan jani kena mon te rakhi kena jabo de koi kena sob ke encourage kuri dia ase. Thank you so much. God bless you all. Bye.